Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ke pagi tu agi pagi tu kini neh. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita. Merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi ba channel tu kitai agi bisi dua iti cherita. Nyadi aku empai ngenataika cherita ke baru ditu laban cherita tu empai abis. Nganti ku ngambih ke tu baru ku ka ngenataika cherita ke baru ila au. Nyadi taja pia aku arap kita udah bisi peluang udah bisi masa ningaka cherita diatu udah. Abis meh mut gawai kitai. Arap kita agi bisi dedunga beruai dia taja pen baru udah badu gawai au ngetu-ngetu meh mabuk. Nyadi kitai becherita diatu. Aku nemu lebuh gawai tu tadi kita endang sigi amat kiruh enda enggau pengawa gawai nadai hari dinga bedinga ke cherita. Nya meh kebuah aku ke. Nyo laun datai ke cherita agi aku empu pan baru datai kemari ari Sri Aman nyadi sehari tu ku berengkah becherita kitai ngambi ke bisi ke dinga. Huh. Au nyu pulai ngagai cherita ka dikenatai ka aku ngagai kita ke pagi tu peninga. Sekali tu aku ka nampung ke kita cherita Gisang ba Tusun ke 37. Nyadi, tusun ke 36 kitai sama bela ninga cherita tu leka ka aku naka gisang ke ngemai usang enggau gunup ngiga rumah imang. Nya orang ke udah munuh menyadi iya Lukas enggau Menga maya nya. Nyadi sida iya baru udah datai ba rumah Imang. Nyadi Gisang pan deka dikangauka tuai rumah Imang kumbai orang tuai nya udah ngedang belakang diri. Nya udah ngurus ngeruruska diri empu laban maya ke bejalai kia iya ke begulai enggau usang enggau gunung bungkuk iya. Nyadi dikumbai tuai rumah Imang nya orang tuai. Tang sekali tu iya udah meda Gisang pan udah madah kediri sapa iya aku tu meh raja berani ke digiga dik. Pia deh ko Gisang enda ibuh deh ngiga enti aku nemu dik sigi ka keran ka betemu enggau aku. Lama aku udah ngenatai kediri ngagai menua dik pia deh ko Gisang. Tang kati ku enggau aku enda nemu dek ngiga aku. Ah tu aku udah nemu deh. Datai meh aku kitu. Angka dek ka betemu ka berandau ka betanya enggau aku, ka bebuti enggau aku. Pia deh ko Gisang. Nyadi maya nya tuai rumah Imang endang udah ngangau ke sida serumah iya. Lebuh maya Gisang ke. Madah kediri Gisang. Iya udah ngangau ke sida serumah datai kiak magang. Bala sida Datun, sida Batak. Kenu ko. Nya. Nyadi ukai main-main kangau iya tu. Musuh datai. Pia deh ko iya. Tu iya kena nambah kepala dua igi nya. Ngambi ke bisi disalai dia. Pia deh ko. Tuai rumah Imang. Nyadi kenu ko mayuh pala udah ulih tuai rumah Imang tu. Tang utai ke disebut iya kebuah nambah ke pala dua igi nya, nya ke baru ulih iya lebuh maya iya ke ngiga orang ke nama Gisang. Reti iya tu sida Gisang semenua meh pia deh ko iya. Nyadi pala Gisang nya legi kira kena nambah ke dua igi nya. Nya utai kenu ko. Tuai rumah Imang. Nyadi sida serumah iya ke bukai deh laban ninga tuai rumah Imang mayuh madah ke musuh enda juga amat pama sida tu ditu. Bela engkechit magang bebai ke ilang bebai ke terabai. Kenu ko nya sida lalu engkechit ngagai belanda ukai engkechit belanda ngagai ruai tuai rumah Imang lalu pansut ke tanjung. Datai di tanju peda sida iya munsuh ka siko aja. Utai ke dipanjung ke tuai rumah imang. Nya nama deh. Munsuh siko aja. Sida iya enda jugau laban meda munsuh ke siko aja. Tang penyalah sida enda nurun ari tangga endul. Gisang nya ke bediri tadi deh laban gisang ke ari tengah laman. Enda nurun ari tangga nya ari sepiak tangga sepiak berebut deh ti nurun ari tangga nya lalu dalu ke gisang sida iya. Nyadi kenu ko Imang tadi udah bala iya datai magang iya kenu ko cherita meda bala ke ngemayuh nya. Iya pan nurun ke baruh nengah tangga nya mih. Nurun ke baruh tadi. Nyadi bala iya ke imang tu nurun enda bebai ke duko iya. Enda bebai ke duko laban bala iya udah mayuh nadai nya agi. Enda sempat dau ngambi duko udah tembu nya pia dikira iya. Ari nya iya enda bebai ke duko. Nyadi bala iya ke nurun tadi nyau berebut ka ngelaban tudah gisang. Kenu ko. Nya nama deh sida lalu belabak enggau Gisang dia. Gisang laban sigi ukai orang ke beterabai. Tedua ke Gisang enggau duko iya nya. Kenu ko sida ke nurun ari tangga sepiak-sepiak tadi tak putus enggau terabai-terabai sida iya. Duko sida iya ke kena pantap Gisang pen putus. Ke main penajam duko Gisang nya. Duko remaung ingat kita. Nya, duku remaung ke munuh Malaya suba nya. Dikena iya, iya ngayau sigi dikena iya duku nya. Tak nadai nyamai orang dia ke laban Gisang kenu ko ngena duku nya. Nya. Tak amat baka wak orang Panggau, pantap kanan rebah lapan nya, pantap kiba rebah lima, pantap ke mua rebah tiga. Nya utai ke laban Gisang tu. Nyadi orang ke ba rumah nya laban ke panjai rumah nya tak nurun kia memagang. Kenu ko. Nyo nyau lama kelama sida ke belaban enggau Gisang siko aja dia. Sida nyu majak betelengkai Gisang lalu enda rebah. Dia metuai rumah imang lalu tekenyit meda. Apuh. Amat pama laban musuh tu. Pia deh ko tuai rumah imang. Ni dek Datun. Batak tu pama tu peda dek mayuh meh bala kitai udah betegaring. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya dia meda tun enggau batak lalu nurun bedau dua iko enta dek. Angka nya agi ngelak ke bala iya. Nyadi dua iko nya nurun kenu ko bala iya agi meh betabu dia. Tang baka nya meh sida iya betabu dia baka nya ke pengerebah bala sida iya. Apoh. Pama dua iko tu. Datur enggau batak tu ngelama tu. Enda ga telaban ke musuh nya. Amat pama orang nama Gisang enti pia. Ukai Gisang meh ke dibunuh aku suba. Tu iya empai empai besatup enggau aku. Pia deh ko tuai rumah imang. Nyadi kenu ko cherita meda utai nyu enda alah orang bukai. Datun enggau batak pa enda ga telaban nya tang datun enggau batak agi idup. Tang empai tepantap ke Gisang dia meh tuai rumah imang lalu niki ke rumah ngambi terabai enggau ilang iya. Kenu ko laban enda alah laban orang bukai. Kira iya meh. Sida tiga iya ka besatup besaup ke nya. Datun Batak enggau iya. Pia deh ko. Nyadi bala sida ke bukai ngemayuh nya mansang kia ngemayuh nya ga rebah. Laban Gisang. Gisang lalu bedau manjung. Kenu ko. Nya. Nama deh lama kelama nyumbas iya hari endur sida ke pantap. Lalu enda ulih sida iya gisang ke kediri aja. Nyadi leka kitai dulu gisang ke kediri aja bepantap ngelaban sida serumah dia. Diatu kitai nyau ngenang usang enggau gunum iya ke dasuh gisang rari kediri ngagai bala kin tadi. Datai usang enggau gunup din dia meda iko nya lalu becerita. Berasai meh unggal gisang nya tak kediri aja nya din besaup ke orang. Kada meh nya agi idup deh. Deh meda pemanjai rumah nya kita ga meda. Pia ko seduai iya. Nyadi aku sigi udah madah sigi enda berani. Nyatup tuai rumah Imang. Kitai nemu kita bela nemu cherita iya. Nya meh orang ke kering ba menua kami ditu. Nadai orang enda nemu. Ari nya kami sigi enggai ngelaban nya. Pedih ati bekeni ko enda mengelaban tetat ke aja. Tang ngarap ke Gisang unggal Gisang nya ulih ngelaban iya. Kami ditu ukai semua setuju enggau penemu tuai rumah Imang nya. Tang menadai siku berani nyakal. Nyadi enti nya ulih unggal Gisang. Berasai lantang kami menua tu. Pia deka Usang enggau Gunung. Nyadi meda baka nya sida iya ke bukai nya tadi kenu ko cherita lalu bebai angkat nulung Gisang kin. Tang meh ka nulung kin ari tu agi gerak-gerak tawas. Gisang ke nyerang nya ukai malam. Uhh ari nya nyau berunding sida. Hah tulung salah. Enda ditulung pan salah. Enti tak malam nya meh bisi dok ngelalai kediri. Tu nyau siang hari amat ngumba Gisang pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi. Kaki asai ka nyingkang kin tang ati takut nyau kayang kayang baka nya ka nulung gisang. Nyadi meda baka nya dia meh usang enggau gunung lalu bejaku ooh enti ati kayang kayang tau anang mansang kin sekali. Iya enggai enda tuai rumah imang nya meda utai ke kayang kayang sigi tembu ke nya aku enda mansang kin ke menua tu sigi enda enggau ngelaban. Udah nganyung gisang laban iya keran ka betemu enggau tuai rumah imang. Kanua sigi nikal kediri enda alai. Pia deh ko dua iko nya. Nyadi jaku dua iko nya madah ke utai ke enda alah nyadi ke peransang sida nya. Meda baka nya sida lalu bela ngayah kediri. Hah. Enti begitu, mati kitai serumah menua kitai ambih mila ti kitai tu nyenda berani. Iya kitai ke debai gisang kitu sigi debai magang tanya iya magang peneka kitai pemerani kitai suba. Ati tu kitai nyau kaya kaya ninga utai ke tusi orang anak nya. Pia mansang aja. Mati idup tentang tungkup saup meh gisang nya. Pia deh ko bala sida ke nganti tadi kenu ko cherita. Sida iya pan lalu beterudus mansang. Nyadi usang enggau gunung sigi enda enggau. Seduai lalu nuduk kediri ba langkau pemasuh. Bala ke bukai lalu nitihka Gisang kin. Datai din kenu ko peda Gisang tebenung betabu enggau orang din. Enda da peda laban Gisang ke siko aja. Orang ke mayuh tang nya sigi nadai bukai. Sigi temu sida bepantap ngelaban Gisang. Kenu ko nyadi sida tu ke datai lalu enggau panjung-panjung. Gisang peninga nyawa sida ke manjung kia tusah ati Gisang. Laban kenu ko Gisang tu empai ka ngemai sida iya. Enggai ke sida iya enda telaban ke tekena ke imang datun enggau batak nya nya utai kenangi ke. Ari nya Gisang empai ka ngangau ke sida nyin tang sida nyudah datai. Ooh nama deh sida nasib amat bepantap lalu ngelaban munsuh bukai. Bendar meh sida iya. Bisi enda endur mansut ke peluh. Tang nasib sida iya manah. Sida nya tadi tak nadai puri. Amat enda nemu nama angkar bai burung manah kini. Maya ke bepantap ngelaban munsuh ba rumah Imang nya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Imang Datun enggau Batak sigi enda ke bukai. Sigi nyatup gisang nya laban nya sigi temu orang kering tegal berani. Ari menua kitai Iban. Enda mindah debai tu rumah Imang sigi ngelaban nya aja. Ukai sida tiga aja ngelaban nya mayuh orang bukai tang sida tiga sigi enda meleka. Nyadi rayat-rayat ke bukai nya ke bisi pamal belaban enggau bala gisang ke bukai iya ke enggau gisang tadi nya belaban. Nyadi sida nya bepantap sehari-hari nya nyau selemai-lemai kenu ko agi mengkang bepantap. Amat ngumba ga tuai rumah Imang Datun enggau Batak. Sampai dini hari pan agi idup empai ulih laban Gisang namu nama pengawa laban ukai sida tiga aja. Enti sida tiga aja ulih meh udah tembu munsuh bukai mayuh deh bala orang ke ba rumah Imang nya. Tang mayuh nya ga mati laban bala Gisang ke bukai tadi. Kenu ko nyau tawas ari siti perut sida penyumas iya tang nadai berasai debai bepantap laban ati kena sigi ka bepantap. Kenu ko. Tak pajak ka aja meh nya. Sampai hari ke nyau tawas. Nyo nyau tumbuh matahari pagi nya sida pan agi pantap mayuh meh udah ngasai kediri lemi tulang laban ke bendar ne pantap. Ukai semina munsuh aja lemi tulang. Bala iya ke enggau gisang bepantap dia tadi pan mayuh meh udah lemi tulang. Tang sida tu kenu ko nyepi utai enda alah bisi sida ngerari ke empu ngagai langkau pemasuh sida kin. Bala iya ke enggau gisang tadi uhh nyu lemi tulang kati ku enda. Tang munsuh enda menitih sida ke ngerari kediri laban ngasai ke ukai ke nya utai sengapa taja pe nya anembiak redak orang ke dibai gisang ukai sengapa orang ke enggau nya. Enda alah laban ke nya. Ari nya sida iya meda orang nya ngelari kediri sida enda nitih. Sida pe nyau lemi tulang nyandih kediri. Mayuh sida ke agi idup nyandih kediri. Nyadi bala ke enggau gisang tadi sepi utai enda alah nya udah majak nadai tinggal dia agi kenu ko gisang agi. Pia mega munsuh iya ke bukai. Nya udah ka ngetu magang bepantap. Tang meh tuai rumah Imang Datun enggau Batak. Kenu ko tak enda lemi tulang agi belaban enggau Gisang. Apu pia ko Gisang. Amat pama meh sida tiga tu orang bukai nya udah ngetu magang. Pia ko Gisang. Sida tiga tu agi amat antu meh sida tu. Nama meh utai ke nulung sida tu. Pia deh ko Gisang bejaku dalam ati. Gisang pan nyudah bisi berasai meh empa pemayuh orang ke udah enggau bepantap. Ukai tak tiga iko nya aja iya. Nyau betegaring aja ba tengah laman dia. Kenu ko dia meh Gisang tadi lalu manjung iya. Hah mapai. Pia deh ko Gisang. Empai nemu anak mensia tu, empai nemu Gisang kita tu. Pia deh ko Gisang ke manjung tu nyau kalau-kalau panjung terengkah tai terengkah dulu munyi ke tisi datai ba tisi langit din deh. Panjung Gisang tadi. Kenu ko. Nyadi bala Gisang ke ngelari kediri ngagai langkau pemasuh tadi nyau tekenyit ne laban tu panjung bebunuh tu. Panyung gisang tu. Sida nya nyung ukai munyi panyung kitai mensia tu deh dedinga sida iya. Kala sida ninga gisang ke manyung munyi tu tang jarang-jarang pama gisang manyung munyi tu kenu ko senat seput nya ngelaban orang dia. Uhh nyadi tu nyung manyung munyi nya. Kenu ko cherita pengudah Gisang nya manyung. Nya dia meh Gisang tadi ngasai ke ujan nyala nyau bekeberai. Tang meh penyelai ujan nyala nadai ngena orang bukai tak labuh bisi menujuh leka keberai ujan nyala nya menujuh kali berenyang deh. Tak nata Gisang aja. Ujan nyala nya tadi. Nyadi kenu ko udah gisang tu ke ditata ujan nyala nya tadi gisang lalu ngasai ke tubuh nya pasai kering baru. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya gisang nya berasai asai ke baru bepantap asai ke empai ka empai belaban enggau orang semalam malam sehari hari. Gisang lalu bekah ngelaban sida tiga nya baru. Nyadi nyau ke puas kenu ko cherita. Ukai main pemerat, penebal, pemesai, terabai tuai rumah imang tadi. Gisang tau wak iya pemesit. Peda tau putus. Terabai tuai rumah imang. Enda kala tuai rumah imang nya bekena ke terabai ngelaban orang bukai. Engka iya udah meda Gisang tu ke bepantap ngelaban sida ke bukai dia nyau nadai beleman iya mantap orang bukai. Ari nya iya tadi nyu bai ke terabai. Terabai tu sigi digaga ke pengingat aja enda dikena kebal diri tuan rumah imang nya. Kenu ku cherita ari nya engka iya meda gisang nya ke nyu balat tegal sereta kering. Engka nya iya nangi nyu mantai ke terabai nya. Terabai ke pemandang aja tang kati ku enggau. Terabai ke dibantai ke nya nyu udah putus laban gisang tekenyit nya. Utai nebal nya ulih simbang gisang. Nemu kita duku gisang tu. Nadai utai enda alah. Tang meh angka sida tiga nya bela lanchat. Ari nya sida tiga nya kenu ko cherita empai kena pantap. Gisang. Enti udah kena ni ni tan sida nya duko remaung kena gisang nya. Utai ke disayau ke remaung. Nyadi nama deh gisang nyo kering baru baka ke baru bepantap. Nadai meh. Nyu enda berasai gisang ngawa ke duko iya. Peda tak putus tubuh Datun. Meda Datun nya putus tubuh ukai rekung tu tubuh putus. Dia meh batak tu tadi deh laban seduai iya ke sama bela manok sabung kechik baru tentak sangkuh iya ngagai belakang gisang deh ari belakang. Gisang bepantap enggau Tuan Rumah Imang ari mua tadi iya ngentak sangkuh iya ari belakang. Tebiau ke gisang ke belakang ngeduko peda putus ngerekung. Batak nya tadi. Nyadi tinggal tu rumah imang aja iya ke agi kering belaban enggau iya dia kenu ko. Nya nyu kesal ati tuai rumah imang terabai udah nadai ngandal ke duko iya aja. Iya enda ngambi sangkuh nurun tadi tak duko iya aja. Nyo nama deh tak belaban meh seduai dia kenu ko. Gisang laban ke udah ngasai kediri asai ke baru bepantap. Nyau tegal baru tulang iya pelengua ke nadai nangi ke pantap tuai rumah imang nya iya. Tedua ke amat. Tuai rumah imang pe pia mega ngua ke duko iya. Peda duko tuai rumah imang putus lalu tekena ke tubuh tuai rumah imang lalu sandik kandi putus. Nya ngua gisang iya pemesin. Sepe. Putus tubuh. Nyadi Datun enggau tuai rumah imang nya putus tubuh, batak putus rekung. Kenu ko. Amat pama tuai rumah imang tu. Maya tubuh iya ke putus depantap gisang kenu ko. Jari iya nya tadi agi ulih miau ke duko nya. Udah putus tubuh nya. Sanda kari. Tang jari nya agi ulih miau ke duko iya ngagai gisang. Enda nemu kitai nemu nama kebuah ku nya. Angka endur iya mutus ke seput ke ni. Bisi ngempat lima kali iya miau ke duko nya. Tang ba gisang nadai nentu nangi ke nya gisang. Kenu ko nya baru iya rebah amat amat nadai engkebut agi. Peda kita pemati orang berani tegal udah mati pun agi ulih ngelaban. Enti iya ke orang sengapa ke mansang kiya laba aku endur tubuh iya nya putus. Angka meh kitai bisi laban iya tang nya kena ke gisang. Gisang kenu ko cherita enda jugau iya menya badu engkebut gisang lalu mumpung pala sida tiga. Nyadi pala batak tadi laban ke sigi ngam men putus ba rekung datun ke putus ba tubuh tadi pumpung iya. Nyadi tiga igi nya lalu diperimbai ka. Gisang lalu bediri amat tang ngering diri tengah nya. Gisang lalu nunjuk ke duko iya ngagai bala nembiak tuai rumah imang iya ke udah ngetu pantap tadi. Agi mayuh ga ke nyandih sebelah nya udah ngetu pantap sida tekeleput magang. Meda tuai rumah imang Datun enggau Batak nya meh sigi orang ke dikandal nyau udah mati. Kenu ko sida nyau betekeleput magang. Nyadi sida tu ke bekeleput tadi takut amat nya. Kenu ku cherita. Nadai daya. Tu Gisang pan lalu nunjuk sida iya. Nadai guna didup ke kita nya. Enti kita nya didup ke dudi hari pia lusa sigi agi ngachau pia ku Gisang. Gisang tu kediri aja laban bala udah rari. Nyadi sida ke ngelaban bala sida. Gisang tadi iya ke rari. Ninga jaku Gisang munyi nya, Hih, manah kitai tu tang rari kediri. Enti kitai enda rari tembu pia kitai tu legi. Pia deh ko bala ke ngelaban bala Gisang tadi. Udah badu pantap ngelaban bala Gisang tadi, bala Gisang ke rari sida enda nitih tadi. Aa orang nya tang orang ke endang sigi enggau ngelaban Gisang, iya ke meh sepiak duduk tadi. Sida nya tumpuk sepiak. Nyadi tu iya ke endang sigi kaling imang Datun enggau Batak ngelaban Gisang tadi. Kenu ko cherita, ninga Gisang te ka nemu ke sida nya. Sida lalu angkat. Idup nadai beguna, ketuai kitai udah mati, pia deka bala. Tak laban aja meh. Ari ulih-ulih, ari enda-enda. Ngai kitai nyu berupai amat kitai takut. Pia deka sida iya. Sida iya pan lalu bela mansang ngelaban Gisang siko aja. Nya sigi temuna alai nya ngayuh paung empa jani iya baka nya. Udah meda laban gisang. Tang sida iya enggai enda mansang. Kati ku deh. Nya ga pengabis iya meh nya. Tak laban amat meh nya. Kenu ku. Ooh nama da sida iya mansang ngagai gisang kia gisang utai nyu baka ke bungas gisang tadi. Nadai utai da kenangi ke agi. Tedemal ke gisang sida tak nadai beleman. Ambih sida iya. Kenu ku cherita. Nyadi gisang lalu malik ngagai tumpuk orang ke duduk sepiak tadi. Ka nemu ke orang ke sepiak kia meda sepiak tu udah ambih. Tang nadai da peda agi. Gisang enda ibuh ke nya, kapak ne. Nya iya ke takut, iya ke agi idup. Enda iya ngachau kitai agi ila. Pia ku Gisang, iya ke berani nya ke ngelaban kitai. Iya ke bisi ati ngembuan ati berani. Ni udah temu magang. Gisang perlu nunu rumah sida iya. Kenu ko. Nya rumah Imang angus tetunu Gisang. Silap Gisang ba tu. Kebuah Gisang Tu ka tau kumbai kitai silap, iya nunu rumah enda niki ke rumah udah gia nemu menyadi iya mati dibunuh tuai rumah Imang. Kenu ku cherita, pala menyadi iya nya bisi ba rumah Imang dia tang iya lalu nunu rumah Imang nya. Nyadi kira angus meh utai dia. Nyadi udah utai nya angus kenu ko cherita nya baru Gisang tingat ke pejalai iya kiya endang sigi ka bebalas ke pemati menyadi iya nya lalu ka ngambi pala menyadi iya nya pulai. Tang kati ku enggau rumah udah keranjur ditunu iya. Kenu ko cherita nya nyadi nadai meh utai nya. Pia deh ko runding Gisang tu tadi. Silap amat dia. Nyadi nama deh udah rumah nya retung iya lalu ngumpul pala iya ke ka iya nyadi iya perlu mulai kediri ngagai langkau pemansuh sida iya. Kenu ko cherita datai iya din peda bala iya din nyum betesengah bala iya tang betaja ke nya bala iya nadai puri iya ke pulai kiya tadi. Nyadi Gisang lalu madah ah ngumpul kediri kita din nama utai ke deka ngumpul kita. Mayuh ba tengah laman ba tengah riang peda aku. Pia deh ko Gisang. Nyadi kenu ko cherita ninga Gisang madah mui nya munsuh kira nadai agi nya baru sida iya mansang kin lalu ngumpul dini endur sida ke bepantap. Amat mayuh ga munsuh ke belaban enggau sida enta dek. Sida lalu ngumpul tentang nya. Enda nemu sida tu enda ngumpul tentang ke bukai. Kenu ko cherita nyadi Usang enggau Gunup dipadahka Gisang enti ka ngemai pala mai mayuh pala. Pia deh ko Gisang ngemai kediri kin. Tang kenu ko cherita Usang enggau Gunup Enggai ngemai pala. Laban nya pala sida semenua iya empu deh. Bala iya ni ka ngemai nya. Tak ka iya enggai nyadi bejaku bukai iya takut ke gisang. Nyadi enda ngemai pala. Dua iko nya enda ngemai pala tang dua iko nya kenu ku cherita maya sida gisang ke mulai kediri ke menua sida iya dua iko nya enggai enggau pulai ke menua sida kin. Seduai iya pan nangi madah ngagai gisang laban seduai iya endang sigi munsuh kita. Dik amat enda meh munuh laban dik ulih udah bejanji enggau kami. Kemenduai iya. Pia deh ko Usang enggau Gunup bejaku enggau Gisang. Tang kati ko bala dek kada ka meda kendua enti enggau kin. Laban ka mendua enda sigi munsuh. Awak ka mendua ngidup diri dini endur ulih endur kendua diau meh. Pia deh ko dua iko nya. Minta ampun ukai kami tu enggai begulai enggau kita. Laban kendua iya pan nangi. Pia deh ko Usang enggau Gunup. Nyadi kenu ko cherita dua iko nya enda enggau sida Gisang ka mulai kediri nya. Maya nya. Maya sida ke begumpul ke pala dia, dua iku nya enda ngemai pala, tang dua iku nya debai gisang pulai, dua iku nya enggai. Nyadi nama de udah meh bala sida tak begumpul ke pala magang-magang. Gisang ngemai pala tiga igi. Pala Imang, Datun enggau Batak. Putus amat meh pengarap Gisang. Iya ka ngambi pala menyadi iya, iya ke nama Lukas enggau Mengga tang rumah udah ditunu iya. Silap amat dia. Nyadi udah nya. Sida lalu berengkah ka bejalai. Nyadi ba pemulai sida iya, dia Megisang tadi lalu tekenyit. Kenu ko, iya bisi meda pala menyadi iya nya empai entu malik malik nare agi deka kelala iya. Bisi bengkah orang ba tunggul jalai pulai sida iya. Nyadi Gisang lalu tekenyit. Iya lalu ngambi pala nya. Apu, pia deh ko iya. Nasib amat. Tu pala menyadi aku. Kati ku enda kelala pala menyadi. Menyadi empu kati ku enda ngelala pala nya deh. Nya ke empai entu malik endar. Pama pala dua iko suba. Enda nemu nama kebuah iya enda malik kitai. Nadai deh cherita ku orang. Tang meh kenu ko cherita. Pala duit menyadi nya lalu bisi dibai Gisang pulai. Nyadi lima semua pala ke dibai Gisang, pala Imang, pala Datun enggau pala pala Batak tambah enggau pala menyadi iya dua igi dibai iya pulai. Kenu ku cherita nyadi sida iya pulai jam kitai pemadah ka aku umbas nya pulai kitai pia ku iya. Au ka penda engka tu dulu au. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke 37 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 38 pengila kitai ninga iya baru. Bekeni ko gaya orang ke agi idup ke ngerari kediri enta deh nadai mayuh nya. Tang bekeni ko Usang enggau Gunup tu ga udah tu ila. Nama seduai tu bisi berubah tauka nadai. Nyadi ba tusun ke ka datai kitai ninga iya. Nya aja ari aku. Terima kasih. Arap kita teperindang. Mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.